Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aññí Ajmir. Foila cúrut aijjar hóboror surkí. Bangladecí hóraf manúic ókkolé hámela goijjé Ruáingar uore. Haindafarar zimmadaror zoriya koumi fózat uçíbar emkan. Bidecór hóboror surkí. Israile Gazzat karun homai diyé dé híyanor uore tonkid goijjé UN e. Filipine háwai karuwa loi defa goijjé Morowir hámela ókkolór hélaf. E hóborgín sóiya foijjonto foóñsibálla modot goijjé Rohingya Business Club, RBC. Hóboror húlasa. Arkanot hókumotor zulúm bordac gorí nofarí, yar bútore Bangladecót sáhara loiyé dé Mongdor Ziyóhalir Mesilla farar moulovi Romiz sáfor fua Háfez Yunusoré Bangladecí hóraf manúic ókkolé kúni hámelar nicána banaiyé. Kutufalongottú Baluháli kemot zadde ottót Fanbazaror moósitor dháke hóraf manúic hodúne maradára gorí malsáman adde thiañ accíl dé híin hári loi félaiyé bóli kemottú hoiyé. Bangladecót sáhara loiyé dé Ruáingga ókkolóttu dhoilla bodhoilla zulúm ottisaror cíkar boni Bangladecót din haça forer. Gura gura maiyafuaindóre elakar maincé razi rabbot sára biyá gorí féladde héndilla aró boóut dhoilla ottisarir cíkar ókkol bona forer bóli kemottú hoiyé. Haindafarar Mog zimmadar Mesunuye 3 mailor bomure motorsaikol diya forer bóli hoi fura Haindafarattú gór hain thiañ tuler. 3 mailottú militariye maikké hoi góror fise 5000ottú 10,000or dóre thiañ tuler, ze thiañ loi motorsaikolor zagat garí kini di faribó bóli farattú hoiyé. Haindafarar Mog zimmadar híbiye farar maincóre ottisari gorédde híinor cekayot boóut age lóti gorát asé. Zimmadar híbiye hañiye hañiye musolman ókkolóre zulúm goittí goittí ehón musolmanor cora coriyotor uore foijjonto hámela ókkol gorér. Zendilla biyá cádi adde miras borat gorá foijjonto híbar hotá motafeke ówa foré dé hé durot foóñiccé. Híbiye ottisar gorédde híinor babote riport goillé yó hókumote honó karuwai nogorí híbare faijja ókkolóre zulúm goríbolla banai diyé dé dahá za. Híba adde híbar kessú tebbe ókkolór ottisari maincóttu oboddac ói honó kessú ódde óile farar uore musibot aibó dé híyanolla farar maincé sinta goré. Bidecór hóbor. Folostini adde Israeli siyasi anbonor zoriya Israele Gazzat karun homai dibar faisalare UNor nomaindaye tonkid goijjé. Israelor faisala híyanor zoriya Gazzar bacinda ókkolóttu insani muckilator samna gora foribó buli yó hoiyé. Ziyánor tita notiza Folostini adde Israeli ókkole ek dhoilla faibo buli dhoóñrar. Gazzar maincór bálai soón Hamas, PA adde Israelolla fóroz boinno buli yó hoiyé. Agor homai asé dé héçe ottú dine 2 gónta homai dile hoijja bari zai, afosot kúni hamala ókkol óibo dé híinore hone sóolibo buli hoi Middle Eastor UNor nomaindaye UN Security Councilot sual goijjé. Filipinot doine Marawi cóorot hátiyar doroi ókkole hámela goijjé dé híyanor juwafot Filipinor militari ókkole háwai hámela gorí defa goijjé. Marawi cóor hátiyar doroi ókkolor kobzat asé, zetarare ISIS loi baza asé buli hoi hókumote cuba gorér. Hámela gorédde héçe bideci ókkol asé dé híyanottú IS e Filipinot kúñit dóri faijjé buli yó hoitó sar. Abu Saif tonzimor uñsol tokkar zimmadar ekzonore militariye dóribolla kucíc goijjé dé híyanottú maramari dhoóñr ógiyoi goi dé buli BBC-t leikké. Militarir cápa mara nakamiyab ói baade dhozon dhozon hátiyar doroiya ókkole rastat lami mukabela goijjé. Añára beggúlun no foóraiyum 3 tarík Jun. Rohingyar nosól fúrar karuwair 5 bosóror fítti yadgarir din duarot foóñiccé. Arkanor razkoum Rohingyare bewoton goijjé de híyanor hélaf abas tulíbar fúañti Rohingyar akida, doulot, izzot adde kún bicí moóñga de híyan juwan adde aiyédde nosólor dilot dháli dibolla beggúlune mili ze ziyót fare híyot yadgarir din gorónnan zoruri óiye. Ar Vision sóiya ókkol beggúlunore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.